felis djadumingu mainta di parti di bo amiga Sotis Smith. Un abraso fuerte ku un sunchi te na bo kas einan pa bo. Den e dushi mainta aki 12 di sèptèmber bo djadumingu mainta huntu ku nos. Felis mainta pa Chofi tambe ku ta na e control i sonido di nos programa awe mainta ATS TV. Ainda tin speransa i kòrda bon, semper bai bo dushi saludabel kaminda bo por mira i skucha e programa aki kerido video vidente. Promé ku nos drenta nos programa di awe nos ke gradisí inmensamente Panaderia Victoria pa e aporte balioso ku nan ta duna na nos programa Bon Mesa pa un bon pan, e mihó panaderia na mundu! Aya na Jumentoweg ocho bo ta haña Panaderia Victoria. Ora bo yenka yega pòmp di gasolina Buena Vista einan, bo ta lora den e hanchi ei, e di dos hanchi na bo man robes bo ta hañ'é bèrdè bèrdè einan situá. Pa bo bestelling nan di bolo, kual tipo di bolo ku abo ta deseá i tambe mèrdia e kuminda e e ku sisti e stoma ei promé ku bo bolbe bèk bo trabou ta na Panaderia Victoria. Bon esté ta. Awe mainta nos tin hopi kosnan great, nos tin hopi kosnan fantástiko. Nos tin unu, dos, tres tep pa bosnan, kuater tep pa bosnan den mainta aki ke men intitulá e mainta aki numa un mainta di tep. Pero tepnan fantástiko pa loke ta trata bo salud anto ku un enfoke ariba e Palabra di Dios ku ta nos guia i nos kompas. Nos ta kuminsá ku nos petishonnan di orashon pa awe meinta. Nos ta pidi orashon pa e famianan di nos ruman ku lamentablemente a bai pa drumi den e sosiego sperando e binida di nos Señor Jesucristo ku ta nos ruman Marilyn Adelina. Awe meinta nos a risibí e tristu notisia di ku nos ruman Marilyn despues di un malesa basta largu a entregá den mannan di su Hesus i el a sali viktorioso. Esei ta nos speransa, ku el a sali ku e fe. Forsa pa Hildo, forsa pa tur su rumannan, forsa pa E konosínan, tur ku a konosé Marilyn den su bida i ken e tabata i a representá pa e kousa di Dios, ku nan por tin e forsa nesesario pa por kana e kaminda di duelo aki ku a kuminsá awe. Nos ta pidi orashon tambe pa Genevieve i Shaima. Shaima i Genevieve ta pidi orashon konstantemente. Ministerio Copa di Fe laga nos sigui hasi orashon pa nan i pa tur nos hendenan ku normalmente ta pidi orashon i e riba nos lista den nos chat group nos ta haña tur e nòmbernan di hendenan ku nos ta bini ta resando p'e. Ruman Sis, un abraso fuerte pa bo. Hopi bendishon ruman ayanan na Hulanda. Ruman Sis, hopi bendishon. Bo sa dikon nos ta gradisí Dios pa bo. Nos ta gradisí Dios tambe pa Nati, ku a kaba di sali for di hospital, un señora ku ta sufriendo ku su salud inmensamente, pero tur dia di nobo e ta gradisí Dios. Esei nos ta gusta hopi di Nati, e espíritu di gratitut, anto bo sa kon? No den kosnan bon, pero den kosnan ménos bon, kosnan hopi ferfelu, tòg e ta gradisí Dios. Petra, Petra, nos amiga Petra tambe un felis mainta p'e y tur cos bon. Danki pa semper bay ta den sintonia di nos programa. Nos ta bay awe mainta den nos texto di meditacion, un texto cu Señor a duna nos for di ayera mainta. Pues ami tabata medita riba e text aki pasobra mi a tende un predicador bisa cu no tin niun versiculo den Bijbel cu ta bisa cu nos no mester tuma remedi. Anto ora mi a topa e text aki mi ta sa cu ta den Bijbel, pero Señor a duna mi e ora cu nos tabata studia temanan di salud, anto paga tinu, sende bo tinu. Na Jeremias 46, versiculo 11 e ta, e ta bisa asina aki, Subi bai Galaad i buska bálsamo. Buska kiko? Bálsamo. O yu muhé bírgen di Egipto, en bano bo a usa hopi remedi. No tin kura pa bo. Sí, mi ta djis pa pone e konteksto, mi ta bai un tiki mas abou. E nashonnan a tende di bo bèrgwensa, i e tera ta yen di bo gritu di aflikshon. Pasobra esun guerero a trompeká riba e otro, i nan tur dos a kai abou pareu. Ta laga mi kòrda riba e e ainan di Hesus kontra e fariseonan. Un siegu ta guia un otro un siegu, tur dos ta kai den buraku. Pero ban pa e versíkulo 46, osea kapítulo 46 i versíkulo 11 di e buki di Jeremias. Mi kier pa nos, pa bo no kere ku mi ta bisa bo kos di mi mes, mi ta bai lesa un parti ku nos a Haña ubiká den e komentario bíbliko atventista, pero históriko tambe, no? Dus bo por chèk e semper bai den bukinan di historia pa bo chèk si e ta si e ta kuadra ku e realidat. E ta splika asina ki e versíkulo ei. E ta splika, Nos por tradusí e asuntu akí den presente i tambe den pasado. E ta bisa bo en vano. En vano nos ta multipliká e remedinan. Kua remedinan? E egipsionan, boso ta papia di e Virgen di Egipto, tabata masha perito, ke men eksperto, den e práktika di medisina egipsionan. I entre e pueblonan di e antiguo Serkano Oriente. E ta bisa bo nan a haña dos tratadonan médiko egipsio ku a wòrdu hañá den eskombronan, ku ta e papiro kirúrgiko di Edwin Smith i e papiro médiko tambe di Ebers. E ta splika ku e dokumentonan aki ta mustra ku den e époka ei Masha remoto antes ayá, e egipsionan tabata masha haltu nivel mes den medisina i den e aspekto práktiko di medisina tambe, ke men nan tabata por a tantu diagnostiká malesa komo tambe apliká sierto remedinan na e malesanan ku nan tabata diagnostiká. Anto kon esaki tabata bai? E dòkternan tabata hábil den tratamentu di frakturanan. Ke men si bo kai, bo a sinti bo brasa, bo a zwek bo brasa òf bo pia, nan tabata por a diagnostiká kiko ta e problema, si ta un spir, si ta un wesu, si ta zwek a zwek, si ta kibra a kibra. Nan tabata por a hasi esaki perfektamente. Anto nan tabata tin nan remedinan tambe ku nan tabata traha pa nan por solushoná e problema. E ta sigui splika ku e medionan ábil, e médikonan ábil aki, tabata tin te asta un práktiko kaminda nan tabata evaluá e pòls. Manera awendia si un hende tin, un hende ta hopi malu, hopi hopi malu, na e na e pòls, nan ta tene e pòls pa nan por evaluá Kon e latidonan di e kurason ta zona na e pòls pa nan sabi ku ah e hende aki su pòls a baha, su kurason ta batiendo hopi slow òf demasiado aselerá, anto pa sa kiko pa hasi den e sirkumstansha aki. Aparentemente nan a deskubrí esaki i nan tabata praktik'é. Anto tambe nan tabata serka di deskubrí e sirkulashon di sanger. Nan tabata serka pa deskubrí, anto kòrda bon, si nan tabata serka di deskubrí sirkulashon di sanger, nan lo a deskubrí tambe e asuntu di hypertension, preshon sanguíneo den arteria, dikon hende su preshon ta subi, a base di kiko. E ta bisa ku nan tabata hopi serka di esaki. Anto tambe tabata tin un tal Mi ta mi ta menshoná e nòmber, bo por skibié, Herodoto. Herodoto e kabayero aki tabata yama, ku ta afirmá ku e emperadornan persa, Herodoto tabata un historiador, un hòmber ku a skibi historia buskando, hasiendo un tipo di sientífiko. He. Anto el a splika ku e reinan di Persia, Siro i Dario, tabata reinan ku a wòrdu tratá pa e médikonan aki di Egipto. E griegonan tambe tabata dependé hopi di e konosimiento di e egipsionan. I nan tabata tin, aki nan tin algu hopi remarkabel ku mi ke pa bo paga tinu riba dje. E ta bisa nan tabata tin e medisina ku nan tabata identifiká e medisina ku nan dios. Un dios lèter chikí. Imaginá bo, for di e tempu ei e siensia, ku tabata deskubrí asina tantu kos, tabata relashoná e deskubrimentunan aki na un poder. Anto e poder aki nan a atribuyele na nan Dios, ku lèter chikitu, no e Dios Kreador di shelu i tera ku nos ta sirbi awe. Ban wak un tiki mas. E ta splika ku e Dios aki nan tabata yam'ele Asclepius. Asclepius. No pa papia malu di niun organisashon, pero tin un sentro médiko akinan ku yama Sentro Médiko Asculapius. He? Dus e dios aki tabata yama Asclepius. Anto, e nòmber aki tabata wòrdu usá huntu ku un dòkter sabí di Egipto tambe ku nan tabata yama Un nomber masha, masha, masha curioso, no? Ombotep, Ombotep, e, e medico aki tabata yama, di e tercer dinastia. I ta parce cu Jeremias, papiando na e Virgen di Egipto, e iglesia di Egipto, e iglesia awe, papiando awe den nos tempu profétikamente na e iglesia di Babilonia, e iglesia di Roma, i tur esnan, e gran Babilonia tambe, tur ku ta huntu kuné, e tres spiritu impuronan ku Beibel ta menshoná segun mi den Revelashon diesseis. E e spiritismo, awor bo a mira dikon spiritismo ta match hopi bon ku e siensia di Babilonia? Pasobra den e siensia ku e babilónikonan tabata praktiká, nan tabata duna danki na un dios ku no ta e Dios Todopoderoso, keme nan ta tin un aspekto spiritual diabóliko ku tabata kompañá e asuntu di medisina aki. I natural, sorry, naturalmente bo ta haña protestantismo kaí ku a bandoná e prinsipionan di Beibel, i tambe bo ta haña e ora ei spiritismo huntu ku Roma, e tres spiritu impurunan. Awor, bo ta bai mira kon akinanan, sí, Jeremias ta reprendé, pasobra akinan djis aki bo ta bai haña ku Nabukodonosor, e hòmber ku ker a reina e mundu aki su so, ta meskos ku awe e nueva órden mundial ta na kaminda, no, ku e globalistanan ku Roma na kabes ku ke implement'é. Anto bo ta bai haña ku den e tempu ei ke men bo ta mira ku ta semper e reinan di e mundu aki kier a ehersé no solamente ganansia di material, no solamente nan tabata materia, materia, nan ke tin pueblonan, terenonan, propiedatnan, kasnan, palasionan, rikesanan, oro, pero tabatin un kos ku nan kier tabata tin pa nan por ehersé un otro kos, kòntròl. Kòntròl pa nan por a ehersé poder. Anto, aya banda bo ta haña Egipto ku tur su siensia i su medisina. Pero djaya banda bo ta haña un un Nabucodonosor ku ta bai bini pa kapturá i i i pa esklavisá. Anto nan no sa mes. Anto Jeremias ke atvertí nan, Tende, maske kuantu bon sientífikonan bosnan tin, ku a inventá asina tantu bon remedi pa bosnan salud, hendenan masha masha sabí! Pero sabi sí, anto esaki ta djis un meegevertje, no? Medisina ta wòrdu simbolisá pa e kolebra rondó di e staf. Chofi, bo ta konosí k'esei, hè? E e e sentro médikonan, botika, wak bon ora bo ta riba kaya, tur ta wòrdu simbolisá pa e e kolebra rondó di e staf. Pero e ta un imitashon, pasobra eigelijk e koi ta un símbolo di Moises, ku a halsa e kolebra na desierto, ku mester a nifiká ku e yunan di Israel mester a mira na Kristu ku lo a bai krus ku nan pikánan. Pero akinan, e kolebra rondó di e staf ta simbolisá nèt kontrali, e ta simbolisá sabiduria humano, anto afiliá ku kreensia, fe falsu, presunsion den un dios falsu. Bo ta mira kon nan ta hòrta tur e kosnan di nos Dios pa parse ku nan ta keme imitá tur kos, pero esnan ku ta kana den spiritu i bèrdat, nan ta mira e diferensia. Anto Jeremias ke bisa nan simplemente, Tur e sabiduria ku bosnan tin ei, riba e dia di boso kastigu, boso ta bai kai aden. E remedinan ei ku bosnan ta bezig ta eksperimentá, saka afó, mi sa bakuna ku mi sa kiko mas, nan no ta bai yuda bosnan pa kura e malesanan. No solamente e malesanan físiko, mental i spiritual, pero e malesa di piká tampoko e Dios ku ta supstansiá boso remedinan ei, e no por kura. Dios muda. Boka sí, pero no por papia. Pia sí, pero no por kana. Man sí, pero no por hasi nada. Anto e ta manda e bírgen aki bai Hesus. E nesesidat, e bírgen di Galaad aki e ta bisa, e bírgen di Egipto aki e ta bisa, subi bai Galaad. No keda ei bou. Pueblo di Kòrsou, pueblo di mundu henter no keda ei bou na e siensia tradishonal, e e e siensia médiko tradishonal ku ta konfia den e poder di hende i diosnan falsu. Subi bai! Subi bai ariba spiritualmente na Kristu Hesus. Hesus ta yama nos pa subi bai serka dje. E ta e bálsamo di Gilead. E ta e bálsamo ku di bèrdat ora bo hunt'é no, e ta duna, e ta duna alivio, e ta kura di bèrdat. Anto esaki ta representá tambe e reforma pro salud. E kiko? E man drechi di evangelio awe, mi rumannan. E mensahe di evangelio tin salud huntu kuné. Anto mi ke rekomendá bo pa awe meinta. Nos a bini ta hasi orashon pa bo, pero abo mes tambe hasi un permití ku Dios por hasi un kambio den bo bida. Stòp di konfia ku ta ora bo bai dòkter, e dòkter ei por kura bo. Al kontrali, ami ta stroba niun hende di bai dòkter. Ami no gusta bai dòkter. Mi mi por konta riba mi dede kuantu bia pa aña mi por haña mi ta yega serka un dòkter. Pero mi ta preferá di semper bai usa mi remedinan natural. Anto mi ta konsehá bo ora ku bo haña bo malu den un problema, konsultá un médiko misionero. Yama mi, mi ta bisa bo serka ken bo tin ku bai, sinku 22 91 shete tres. Anto pa bo por haña remedinan simpel, natural, pa yuda bo ku bo ku bo doló, ku bo akehamientonan. Anto hasi orashon, konfia den Kristu Hesus. Si sosodé ku ta dòkter mes bo tin ku bai resa pa e dòkter ei por haña siñalnan di di shelu, guiansa di Spiritu Santu pa e por yuda bo. No pone bo speransa den e dòkternan di e mundu aki. Pone bo speransa den e dòkter eterno, e dòkter di tur dòkternan, ku yama Kristu, Kristu Hesus. Oke. Esei tabata e meditashon ku nos ta tin pa bo awe meinta. Anto awor, kòrda ku sinku bia pa siman nos ta resando pa bo, he? Tur meinta mitar di seis pa shetor nos grupo di orashon ta runi riba nos Jitsi Meet pa di tal forma nos por studia e Beibel. Awe meinta, manera mi a bisa bo nos tin nos tin tep, nos tin tepnan fantástiko pa nos hendenan. Anto, komo ku nos a kòmbersá un poko basta, mi ta mi ta pitch in ku e parti práktiko na e momento aki. Mi ta pidi bo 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 pasenshi pa nos por switch over, anto pa nos bai pa nos ingredientenan. Mi ta bai siña bo unu kon pa bo duna koló na bo aros, bo kinoa, bo amarant. Bo sa tur e tipo di fibranan ei ku bo ta usa pa alimentá bo mes kuné, bo batata. Anto mi ta bai siña bo na di dos lugá kon pa bo traha un kondimento super saludabel sin MSG. Despues di esei mi ta bai siña bo kon pa bo traha un kondimento a baso a base di mushroom. Ok, paddestoel. Mi ta bai siña bo e mi ta bai duna bo e tres tepnan ei. Anto, ora ku nos kaba ku esei, mi ta bai splika bo dikon mi a duna bo e tepnan ei. Na mi un tiki di bo pasenshi, nos ta bai on un djis aki. Danki pa ta huntu ku nos den nos espasio pa loke ta trata e tep prinsipal djawe meinta. Bo programa Dushi Saludabel ta bai presenta bo su tep. Skucha bon. Mi ta bai konta bo kiko eigenlik. Nos ta bai kue un aspekto anto importante di lokual ta nifiká MSG. Anto mi ke konta bo e testimonio di un amigu di mi. Mi tabata ke pela voice pero el a skibié anto mi ta bai lesele for di den mi telefòn pa nos videovidentenan por skucha. E ta bisa asina aki, Mi eksperensia ku MSG, loke mi a saka afó ta ku hopi òf kasi tur produkto tin MSG den dje. E ta sigui bisa, Pasobra ta esei ta e benta, ta esei ta bende, ya ku e ta duna e produktonan hopi smak. Ami tabata us'é dia mi tabata hasi negoshi na kas. E kabayero aki ta un chef kok, dus e sa di kushina. Pero e ta splika ku e tabata usa e produkto aki pasobra e ta dun'el e smak. Ke men remarkabel ta ku e no ta e no ta konsentrando akinan riba e e balor nutritivo pero e smak. Ok, nos ta sigui un tiki mas. E ta sigui bisa, Ami tabata us'é dia mi tabata hasi negoshi na kas i e wèrkster, tende kiko a pasa ku e wèrkster aki, a bai buska suku i el a kue e MSG. El a kue e MSG. Pasobra dikon? MSG tin e e aparensia di suku òf salu. E ta manera un puiru blanku, ok. Na lugá di ta suku el a haña ku MSG, e MSG, i el a bai us'el den, mi ta imaginá mi, su te, su kòfi òf whatever. E señor aki a haña diarea fuerte henter dia. Ta p'esei chinosnan òf chinesnan ta bende hopi pasobra nan tur ta usa e MSG aki. E ta un produkto ku bo mester sa kon us'é, si no bo ta hasi daño kuné. Esei mi ta pone entre kolmillas. Pasobra mi ta gusta laga sa tòg kiko hende ta pensa den un forma kompletamente neutral. E ta bisa tin hende ta haña alergia ku e MSG aki. E mayoria no ta sinti nada. E gran mayoria no ta sinti nada. Ami mes a us'é hopi aña i mi no a haña keho di dje. Mi no ta defendé MSG, pero tambe mi ta kere ku e por hasi daño sí. Keme einan tin un kos. Anto a base di e informashon aki, e testimonio aki di nos amigu, kende mi no ta bai menshoná su nòmber awe meinta, nos ta ban analisá un poko asina e asuntu di MSG aki. E amigu di mi ei a duna mi algun nòmbernan hopi informativo pa loke ta trata e MSG. MSG eigenlijk ta para pa monosodium glutamate. Monosodium glutamate. Sodium ta bisa bo e ta manera un tipo di e ta manera un tipo di produkto ku nan ta pone den salu. De facto e salu ku bo ta kumpra normalmente ku no ta salu di laman òf salu di Himalaya tin hopi sodium den dje ku no ta bon pa bo salud. Anto e ta sigui bisa bo ku e produkto aki tambe nan ta yam'é ajimoto, ajimoto, òf nan ta skondiele tras di e sifras ei. Ei 621 Ora nan ripará ku vegetariano, vegan nan, hendenan ku ta ègt konsentrá riba salud i ku ta investigá i ku ta lesa nan etikètnan, a haña sa ku, hey, e produkto aki ta parse ku e tin e e MSG den dje. Nan ta skondé bou di hopi otro sifrasnan. Nan ta skondé bou di ei tantu, ei, ke men si ta 621, nan por kambia hasi e diferente otro. Òf simplemente nan ta yam'é additives. Tin ora nan ta yam'é additives òf nan ta yam'é smaakversterker. Ok. Nos ta ban un tiki, un tiki mas. Mi amigu a bisa ku e no a haña ningun side effect den su bida. Pero por sierto ku nos amigu tin sobrepeso, anto bo mester sa awe meinta ku e monosodium glutamate aki E tin di haber ku sobrepeso. Aki ratu bo ta bai wak dikon. Ban na e promé stap, kiko MSG ta? MSG ta un aditivo, kima e ta un produkto ku bo ta pone aserka, ku bo ta agregá na kuminda pa dun'é kiko? Smak. Manera nos amigu a bisa, sabor. E ta un puiru blanku sin sabor práktikamente ku ta alsa sabor di tur kuminda i produkto. Anto awor bo ta puntra, pero si e ta un produkto ku no tin masha sabor, ta kon e ta halsa sabor di e kumindanan asina? E ta halsa sabor di e kumindanan asina pasobra sientífikamente el a wòrdu yamá tambe un droga. Pasobra dikon e ta adiktivo tambe. Anto e ora mi ta bin bèk na e parti di sobrepeso. Dikon hende ku ta kome kumindanan ku tin MSG den dje ta bira gordo? Pasobra e MSG ta mara e sabornan asina bon i ta hasi e kuminda asina palatable, asina dushi, asina ku un smak asina penetrante, dushi, dushi, dushi pa kome, ku e ta duna bo gana di kome mas. E ta duna bo solamente hamber, pero e duna bo gana di kome mas. Anto konsekuentemente bo ta bai hasi kiko? Gana peso. Imaginá bo un paki di chiwis. Bo ta kumpra un paki chiwis, wak bo ta sinta wak televishon, si bo ta un wakdó di televishon, bo ta kome, bo ta crush crush crush, bo ta wak, ha si, dale un boketa, esnan ku ta wak televishon. Anto bo ta crush crush crush, i promé ku bo pensa, kiko a pasa ku bo paki chiwis? Se akabó. Anto mesun kos ku un paki di chips tambe. Pero no lubida ku e produktonan aki, e corn chipsnan, ei diferente tipo di snacknan ku bo ta haña, nos ta yama nan produktonan rafiná. Fei ora e produkto òf e gran mayoria di produktonan ku ta bin den paki, ku ta bin den bòter, ku ta bin den bleki, ku ta bin empaketá, hopi bia, no tur bia, pero hopi bia nan ta rafiná. Kontrali di e produktonan ku bo ta traha na kas. Wèl, e produktonan aki tin MSG den dje, bo ta kome nan, nan ta subi bo peso wèl degelijk, pasobra tur e ingredientenan ku tin den e snèksnan aki ta produktonan ku ta subi bo di peso, no solamente di peso, pero nan ta subi bo di preshon, so ta hopi salu den dje, ta produktonan ku ta Yena bo ku suku, pasobra hopi bia nan ta nan tin zetanan tambe den dje, ku ta mara ku e salunan pa duna sabor, ke men nan ta hasi nan ta vèt tambe, no ta suku so ta duna hende suku, vèt ku bo kurpa no por asimilá na drechi sali for di dje, tambe ta afektá bo pankreasnan. Dus e bo por haña bo ku suku, bo por haña bo ku problema nèrvioso. Ta bayendo mes ora na e e kosnan ferfelu, e side effectnan di e MSG. Bo por haña bo ku problemanan neurótiko, problemanan di bo nèrvionan. Pasobra e kaminda ku e MSG aki ta hasi mas daño ta na e toren di kontrol, e kabes, na e serebro. Einan e tin un e tin un un funshon maligno ta ta realisá Ku e serebro ta kuminsá spin bai gol. Mi ta kòrda un bia ora mi a lesa un artíkulo over di esaki, el a splik'é meskos ku un baiskel. Wak, un baiskel, bo ta haña e chup, anto e ta pegá na e wil, anto e baiskel ta kore, e ta kore, e ta kore, e ta bai. Pero si bo haña bo ku e ku e tayer no ta bon hinká den e wil, anto e baiskel kore duru, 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 bo ta bai haña bo ku e e e e gòm, e tayer ta kita bai, anto e wil ta keda spin, spin bai den bashí, loke por kousa kiko? Un aksidente. Awèl, asina ki e MSG ta hasi ku bo sistema neurótiko, bo serebro, e ta aktivá den un forma artifisial e moveshonnan selebral ku e ta keda spin, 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 te ku bo sistema nervioso ta sali for di kòntròl. Bo ta bira un hende nervioso, bo ta bira un hende agresivo. Hopi bia nan ta papia di ADHD, nan ta papia di outismo, nan ta papia di diferente malesanan ku por ta konsekuensia di ingerimentu di e tipo di alimentonan aki manera MSG. Tambe e por duna bo problemanan ku bo metabolismo, e manera kon bo kurpa ta digerí alimento, henter e sírkulo di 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 digestion ei kon e ta bai, sea bon òf malu. E e produkto aki por alterá esaki. Un otro nòmber p'e, m'a lubidá di bisa bo, Vetsin. Eigenlijk su nòmber komersial, bo por kumpr'é tambe gewoon na supermarket. E ta bin manera bèrdat un salu koló blanku asina ke anto nan ta yam'é vètsin. Chinesnan ta gusta masha hopi mes pa kushiná kuné. Manera mi a bisa bo nan ta yam'é ajimoto tambe, nan ta yam'é A 621 tambe nan ta un koudo ku nan ta pone riba e etikètnan. Anto ta p'esei tambe nan ta bisa bo ku hopi bia e hendenan ku ta bira malu di e produkto aki, pasobra tin hende ku ta mesora ku nan kome, si nan no tin kustumber di kome òf nan tin alergi, Nan kabes ta kuminsá morde mesora ora nan ingerí produktonan ku tin vètsin den dje. Anto, Einan bo sa ku hey, e kuminda, e tipo di kumindanan aki mi no mester alimenta. Esei ta un, laga mi pone asina aki, si bo sinti asina despues ku bo a kome na un restaurant, un snack òf whatever lugar ku bo a kome, ya bo tin un richtlijn einan ku bo por bai buska ta kon bin baña asina tantu doló di kabes despues ku bo a kome e kuminda ei. E ta sobreaktivá bo serebro, bo sistema nervioso. Tambe nan ta yam'ele tin ora nan ta yam'ele e sindroom di Chinese restaurants. Ke pa bo mira kon un nòmber fastioso e tin. Pero no ku nos yu Kòrsounan sa nada dje kos ei chofi. Pasobra bo por tende kiko ku bo ke, Shon Roro por bisa bo kiko ku bo ke ku el a haña den e den e kushina di e asiátikonan ei, pero kere mi, mañan mainta trempan promé ku mèrdia e yu Kòrsou ta einan pará p'e kumpra atrobe. E barika ta papia, pero ta e mente mester guia e barika, anto no e barika guia e mente, hè. Bueno, un tiki mas. Wak bo labelnan. Semper ora ku bo wak bo labelnan, si tin ingredientenan ku bo no ta komprondé masha bon, bo tin ku disidí ora i si bo ta kumpra òf laga. Doló di kabes, preshon, suku, hamber, e por afektá bo higra tambe, e por afektá bo kurason, e por duna inflamashon, oke. Dus algun produktonan ku bo ta haña den dje, bo ta haña den paki sòpi, bo ta haña den chicken noodle soup, e sòpinan kla traha ei kaba bo ta bisa, hey, es ta bon yu, ami tin nada di bai hasi, pasobra mi a kumpra un kuminda kasi kla ei, un chicken noodle soup, basha mi ta bash'é, basha awa kayente riba dje, mi sòpi ta kla. Hey, kidou, bo por haña bo ta deal ku MSG. Ah, bo ta sa, bo por hañ'ele den, um, a bisa chips kaba, bo ta hañ'ele den sausnan. Um, ragut, ku nos ta usa hopi pa traha e, e dushi lasagne, etcetera. E tin e MSG den dje. Um, mayones, simpel kos, mayones, tin MSG den dje. Um, ketchup, Tin MSG den dje. Dressing nan masha bunita, dressing di kiko di torna di bolbe kolo oraño, kolo masha bunita mes ku ta atrae bo den e rekinan di supermarkets. Nan tin MSG den dje. P'esei mehor dicho, mihó bo mes traha bo bo dressing nan na kas. Mi ta kere nos ta fayando akinan di duna alternativa pero chofi den futuro Nos ta ban siña nan kon pa nan traha nan ketchup. Kòrda mi, pasobra tin ora mi ta primintí sin duna. Manera un partido ku a eksistí hopi tempu aki na Kòrsou. Kon pa bo traha bo dressing, kon pa bo traha bo mayonès, kon pa bo traha bo mes ketchup. Oke. Bo ta haña MSG tambe den soseshi. E soseshinan di paki ei ku bo ta kumpra kome yen di sabor ei, yen yen di MSG. Bo ta haña nan den belèg. No kere bo ku ta gewoon nan ta kòrta un parti di e patras di e kos enton nan ta bisa bo schouderham kiko kiko no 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 e ta pasa dor di un proseso di kondimentashon anto nan ta pone MSG den dje na un midí asina bo sa bon midí ku bo no ta imaginá bo mes ku e ham òf e wòrs òf e kos ku bo ta kome tin MSG den dje keshi whatever e tine den dje. Ok, dus ami lo recomenda bo akinan prepara bo propio productonan. Nos haña trabou pa haci pasobra nos tin cu siña bo con pa bo traha bo mes productonan pa bo por usa como dressing, ketchup, etc. Esaki tabata e tipnan cu nos kier a duna bo awe meinta pa locual ta trata e MSG, monosodium glutamate. Corda semper bai si bo no ta mira bon, haci manera mi. Usa bo bril. A Para trankil, wak pa bo hala kantu dje rèki pa no hende pasa dal bo ku garoshi ni puntra bo ta ki bo ta keda wak tantu tantu asina. Lesa bo etikètnan i kumpra konsiente. Awe, pa loke ta trata nos segmento di salud, nos ta ban presentá un tremendo tip. E ta simpel, e ta fásil. Paga bon atenshon. Hopi bia, aki rato nos ta bai papia di MSG, kual ta un tip tambe ku nos lo ta presentando den e tremendo programa aki. Nos ta bai siña bo kon pa bo por duna bo aros, bo batata, bo granonan un koló bunita. Dikon? Pasobra hopi bia, ku ora bo nos ta bezig ku e reforma pro salud, hopi bia nos ta mira hende ta usa aros na koló bunita, pero ora bo wak kiko nan a usa, nan a usa gewoon food color. Food color ta un colorante artificial cu no tin masha balor nutritivo pero cu si por haci daño na bo curpa. Ta e color artificial cu bo ta haya den diferente otro productonan, artificial colors, nan ta yama nan por ehempel den ice cream, den chupa bebe, mangel, whatever, e colornan aki ta colornan artificial. Awor, Ban siña kon pa duna nos kumindanan un koló bunita pero ku no ta artifisial. Bo tabata sa ku turmerik, turmeric, tin un balor nutritivo? Sí. Ora ku hende ta usa turmerik e ta tremendo pa loke ta trata Bo kutis. Turmeric ta bon pa bo kutis. Indionan ta traha te di esaki. Nan ta traha te di turmeric, anto nan ta bebe diariamente manera nos ta bebe te di oregano of te di lamongras. E ta den nan tradishon. I e personanan aki tin kutis masha bunita mes. E ta hopi bon, e ta un anti-inflamatorio. Kimen nos hende muhénan ku hopi bia tin problema ku e kanalnan urinario. Nos tin problema hopi bia ku iritashon di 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 tripa, garganta etc. E turmeric aki ta tremendo. E ta bon tambe pa inflamashon. Si bo tin jointsnan inflamá, si bo tin pia ku ta hinchá, ku ta hasi doló, bo por bebe e te aki i e ta kalma e inflamashon. Pero den e kaso aki nos ta bai ponele den nos den nos aros. Ok, anto bo por trae, bo por trae adelantá. Esaki ta e turmeric. E di dos ingrediente ta anato. Anato, nos mayornan tabata kushiná hopi kuné ántes. Un nòmber p'e anato, ruku. Esei sí bo konosé, ruku. Wèl, ruku ta ekselente pa duna koló na bo kumindanan. Anto tambe na bo aros. Ok, pero esaki ta mas fuerte. E turmeric ta mas fuerte. Pero bo por meskla nan. Bo ta pone por ehèmpel. Bo ta bai erebé bo aros. Bo ta bai erebé bo aros. Esaki ta gewoon salu, salu di, salu di laman. Loke nos ta rekomendá, promé ku bo usa kualkier otro tipo di salu ku ta kontené sodium. Nos ta pone un theelepel di salu. Nos ta pone un theelepel di salu. Nos ta pone un theelepel di nos ruku, anato. Nos ta pone un theelepel, ok, great asina. I nos ta pone un theelepel, esaki laga mi habriele, ya ta bai mas fácil, di nos turmeric. Un theelepel di turmeric. E kolon aki ta hopi fuerte, ke men si bo ta bai haña ku e E manera ku ami a meskl'é ta hasi bo aros òf bo amarant òf bo kinoa òf bo batata ku e koló ta bira muchu, bo sa, muchu hel di ripiente, anto e ora ei bo por usa ménos. Nos por meskl'é asina ki so tambe. Ya, sta meskl'é asina aki. Bo sous tambe bo por duna koló kuné, ta e ta ekselente, ta tremendo. Yes. Bo a mira? E kolónan a drenta otro, el a bira masha bunita mes. Anto e ta hole dushi. Masha masha dushi mes e ta hole. Esaki por bira e ora i bo kolorante natural ku balor nutritivo pa lokual ta trata bo bo aros, bo batata, bo sous, esnan ku ta kome amarant, esnan ku ta kome kinoa, E diferente fibrasnan ku nos ta interkambiá pa nos no keda semper bai. Ah, den bo funchi tambe, bo ariña di maishi tambe bo por ponele, espesialmente si bo ke duna bo kuminda un realse. Ok, ward'é den bòter, tap'é bon, hink'é den ijskast, ke men ora i ora bo ta bai usa, ta gewoon bo ta kue bo boteyita asina aki, saka un theelepeltje, pone den bo produkto ku bo ta bai kushiná. Tremendo, no? Esaki tabata un di e tepnan pa kortesia di. Bo programa. Nos ta ban ku nos segundo tep. I e tep aki tambe ta fantástiko. E tep aki ta hopi great. Ku meta, kòrda semper, mi tin ku bai splika bo dikon e MSG ta malu i kiko e ta realmente. Mi ta bai siña bo kon pa bo por traha bo propio kondimentu. Kondimentunan, mi ta spera ku nan no kita nos grabashon. For di riba e medio sosial aki, pero hopinan, mi ta menshoná nòmber pa mi no kai den konflikto ku hende, pero e gran mayoria di kondimentonan ta kontené MSG, ku ta malu. Ki ratu nos ta bai den e den e bemol ei. Pero awor bo ta bisa, ok, so dis kon mi ta hasi duna mi kuminda sabor? Bo ta duna bo kuminda sabor ku e siguiente ingredientenan. Esaki ta un ingrediente òf nos ta yam'el un kondimento natural ku abo mes ta traha pa bo kushiná kuné. Bon, nos ta bai. E ta bai konsistí di salu, akinan nos tin un otro alternativa di salu ku ta e salu di Himalaya, nos tin melasa, nos tin oregano, Nos tin onion ku ta siboyo, nos tin nutritional yeast, anto nos tin garlic ku ta konofló. Bon, nos ta ban kuminsá. Nos ta bai usa e e salu ku ta mas fásil pa nos traha kuné awor aki. Bo ta pone un theelepel di salu. Semper ora bo ta usa salu, no hasi manera mi, tin ora bo sa bo ke pa e kuminda sali denderend, anto tin ora bo man ta kai un tiki pisá na salu. Esei no ta konsehabel. Mihó laga e hende pone salu aserka i no pa e bira muchu salu, pasobra e ora ei sí ta konta hasi. Sí. Anto despues nos ta ban usa un theelepel di garlic konofló. Nos ta ban usa un theelepel di garlic konofló. Kòrda bo, nos ta trahando nos kondimento natural. Esaki ta konofló na puiru, hopi bon pa preshon, hopi bon pa ader, hopi bon pa infekshon. Sí, it is a powerful. Si nos ta papia di kumindanan super poderoso, yen di poder, ku Dios a pone den nan, nos ta papia di garlic, nos ta papia di konofló. Ok, nos ta bai awor pa nos siboyo. Siboyo na puiru tambe, hopi bon. Tremendo, siboyo ta bon pa rosea, bon pa pulmon. Ok, nos ta ban ku nos theelepel di siboyo. Hopi bon. Oregano, oregano seku. E tin un sabor diferente for di e oregano ku nos tin na palu. Dus nos ta ban pone e tambe aden, e ta duna bo sa un smak eksotiko. Dushi esaki na bo, na bo kumindanan. Nos ta pone un tiki. Anto nos ta ban pone nos nutritional yeast. Nos nutritional yeast no ta manera e e yeast regular ku nos konosé. E ta riku na bejes dos, anto e ta un produkto ku no ta ku ta kontende ku no ta kontené produktonan lákteo. Ke men e no tin webu den dje, e no tin lechi den dje, e no tin nada di esena, pero e ta duna un dushi sabor Hopi, bo sa, un sabor trankil. Hopi dushi e ta. Mi ta gust'é masha hopi mes pa sòpi, etsetera. E ta tremendo. Nos ta ban pone un kuchara di dje. Bon, nos ta bai pone un kuchara di nos nutritional yeast. Aha, tur bon establesimiento komersial tine. Nos pone un kuchara. Nos pone un kuchara. Anto awor nos ta ban drai. Nos ta ban drai. Ok, nos ta ban drai, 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 drai. Esaki ta bo condimento. Anto pa colmo e tin e mesun color di Favora, Continental, etc. Nan ey. Dus bo no ta bay sinti hopi falta. Esaki ta bay bira bo condimento. Ku bo ta bay cushina tra bo saus cune. Bo sa sazona bo bo productonan vegetariano, vegan ku bo ta bay ta cushinando cune. Bo ta bay mira ku bo ta haya dushi sabor tog. Na mi por be. E no ta hopi salu, e no ta hopi salu, si bo ta sinti ku bo mester pone un tiki mas salu, bo ta pone. Ok? Anos check. E smak ta bon. E smak ta mild, trankil. Pero si bo bisa no, bo kere pa e ta un tiki mas kondimentá, Bo por pone un tiki mas salu den dje. Pero ami a hañ'e tremendo. Ta hañ'e fantástiko. Yena na bòter, ward'é den frishider, ora bo ta bai kushiná, djis grabs'e, huz'e. Ok? Esaki tabata otro tremendo tip. Esaki ta pa bo por duna bo sous un koló. Esaki ta gewoon melasa. Melasa tambe tin balor nutritivo. Kontrali di e sous pretunan ku hopi bia ta duna e kuminda un koló, foral kumindanan oriental, kumindanan surnameño. Tin ora nos yunan di Kòrsou tambe ta gusta pa e kuminda tin un koló skur, no? Eksótiko, asina. Pero nos ta usa e sousnan pretu ku ta kontené MSG, ku manera mi a bisa bo, ta malu. Anto e riba bo por usa melasa. Kiko ta melasa? Si bo mira riba dje akinanan, bo ta mira un palu di kaña. Melasa ta un, e ta un di e promé produktonan ku nan ta saka, ekstraé, for di den e kaña. E ta masha masha balioso mes, yen di heru, yen di kalki, yen di potasium, e tin hopi mineral den dje, anto e ta hopi bon pa kueru i tambe pa kabei. Hendenan ku ta sufri di kaida di kabei, hendenan ku ta sufri di alopecia, por usa melasa. Melasa ta tremendo. Anto den e kaso aki bo por usa un kuchara den bo sous. Semper bai kuminsá ku un theelepel si, pasobra melasa tin un smak hopi fuerte, e ta machtig. Dus eri no pone di mas pa bo no bisa ate mi sous ta daña, awor mi tin ku bai pone awa, etc. Purba ku un theelepeltje, bo ta wak kon e sabor ta, anto bo ta sigui agregá segun e smak ku abo ke realsá. Ami semper ta purba. Mi ta bisa si pa mi e ta smak bon, pa otro hende tambe lo e smak bon. Purba, purba, purba te ora bo yega na e smak bo sa nèt nèt kaminda bo ke pa yega, anto skibi. So esei tambe mi ta kai hopi bia den dje. Bo a traha un kos chofi masha dushi mes tur hende a bisa ke kos ta dushi, pero bo a keda purba pone, purba pone, anto despues bo no ta kòrda e reseta mas. Ta kuantu di kiko bo a pone presis presis ke kos a sali dje dushi ei. Anto ora mi ta konsehá nos hendenan pa skibi bo resetanan, nit nan na otro òf warda nan den un buki pa bo por sa pa otro biaha bo por trae mesun dushi. Ok? Pues, esaki tabata nos reseta kon pa bo traha bo kondimento vegetariano sin MSG. Sí, bosnan ta mira mi ta kinipi konopaki, nos tin nos siguiente tip. E tip di e momentonan aki ta un tip masha masha great mes pa nos programa. E ta bai asina aki. Bo a siña kon pa bo duna koló na bo kumindanan, bo a siña kon pa bo traha bo kondimento natural, esaki ta bo kondimento natural ku nos a traha. Anto awor mi ta bai siña bo traha un otro kondimento. Bo ta mira ku tin opshon den kuminda vegan, kuminda vegetariano, tin opshon, bo no ta sin opshon. Bo kuminda, manera latinonan ta bisa, no tiene ke saber desabrida. Sin smak, e por smak dushi tog. Anto esaki ta un kondimento ku nos ta ban traha a base di paddenstoelen, mushrooms. Esaki ta un par ku nos a sobra, pa bo mira ku ta gewoon mushrooms, manera bo ta kumpra den supermarket pa kuater, sinku florin. Wak ora nan tin hopi, bo ta haña un paki asina aki pa tres tantu. Ora nan no tin hopi si, nan ta bai sky high, anto eri nos ta bisa, warda un ratu sotis, awe nos no ta traha kondimento di mushroom. Ok, supermarketnan a bai sky high bosnan sa tambe. Pero esaki ta un kondimento a base di mushroom ku ta duna tur kuminda dushi sabor. Bo por ponele den bo sous, bo por ponele den bo aros, bo por ponele den bo batata machiká. Bo por hasi un sinfin di kos ku e sous aki. Mi ta bai mustra bo promé den e kaso aki e último stap, kon e ta keda ora e ta kla. Asina aki e ta. Asina aki e ta. Mi ta djis dreye pa bo mira su konsistensia. E ta kremoso, ta kremoso. Mushroom e ta. Esaki bo por ward'é den vrizer. Bo por ward'é den vrizer, e ta keda bon bon. Esaki por sierto Nos tine wardá basta ratu den vrizer pa e keda bon. Si bo pone abou si, esei ta e desbentaha di produktonan vegetariano. Ora ku bo pone nan gewon den ijskas, nan ta bomba. Pero e bombamentu ei ta señal di ku di ku ta produktonan natural. Nan ta daña liye. Dus e ora mihó bo vris nan, e no ta pèrdè su sabor, di manera ku bo por huz'el. Bon, kon nos a yega na e meskla? Dushi aki. E ta smak dushi i e ta duna bo kuminda dushi smak. Bo ta kòrda ku nos a papia tokante di e kondimento ku nos a traha ku nos ku nos konofló na puiru, ku nos siboyo na puiru, ku nos salu di laman, ku nos kon yam'é? Nos nutritional yeast. Bo ta kòrda tòg? Bo ta kòrda. Anto esaki Tabata e resultado. Esaki tabata e meskla. Si bo a wak e tepnan anterior, bo sa di kiko nos ta papiando. Anto, eigenlijk, awor aki si bo no por keda kla, bai bek den e tepnan anterior. Esei ta bo huiswerk. Oké, kon nos ta traha e asuntu aki? Pa nos traha e kondimento aki, nos ta pone, ban pone un seis, shete. di e mushroomnan aki. Nos ta pone seis shete di nan huntu ku mitar siboyo, mitar tomati, mitar promenton. Gewoon mitar. Bo ta pone nan huntu kuné. Bo ta pone dos kuchara di zeta di oleifi òf zeta di awakati. Bo ta pone huntu ku bo mushroomnan, huntu ku bo produktonan den bo food processor. Bo ta pone nan den bo food processor, anto bo ta laga nan meskla. Ta laga e meskla, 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 meskla. Ora ku e kaba di meskla, bo ta haña e meskla homogeneo aki. Kolo, e tin manera un kolo bèrdè shinishi asina. Anto ora e ta kla, Bo ta pone e ingredientenan, e ingredientenan ku bo a usa den e tep anterior pa bo a traha bo kondimento vegetariano, bo ta bash'é den dje. Pa e haña kiko? Sabor! Bo ta guaña sabor, e tomati so ku bo pone ku e konofló, ku e promentòn no ta dun'é e sabor huntu ku e mushroom. No, e no ta bai haña e e e sabor ei. manera bo ke. Pero e zeta, ora e bai mara, bo tabata sa ku zeta ora e mara ku salu, e ta ekstraé un sabor masha masha dushi mes, pasobra e salu ta haña su ekspreshon dor di e zeta ku e ta wòrdu mará na dje. Anto dor ku nos ta trata a toda kosta pa no usa zeta kentá na temperaturanan haltu pa e no bira un tipo di zeta ku ta produsí, kon bo ta bisa, e ta bira E ta bira un tipo di zeta ku ta sera bo adernan, ok? A lubida e nòmber p'e awor aki. Dus nos ta usa e zeta di, nos ta usa e zeta di oleifi virgen, nos ta usa esei. Anto pa e zeta ei por mara ku e sabornan, nos ta basha esaki awor. Esaki mi no ta bai bash'é aden awor aki pasobra mi a primintí un hende ku mi ta bai regal'é esaki p'e bai kas kuné. Ke mi no ta bai bash'é aden awor aki, pero ta pa bo haña un idea, pasobra esaki eigenlijk e ta kla kaba, e tin tur su sabornan den dje. Mi no ta bai basha esaki aden pasobra e ta bai bira gewoon un e ta bira muchu powerful. Eri bo tin ku usa masha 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 tiki mes di dje. Pero ta djis pa bo sa lo bo basha esaki den esaki. Anto dreye. Anto eri bo tin bo condimento a base di mushroom. Dus bo tin diferente alternativa. Bo tin un gama variá di ingredientenan natural pa bo kushiná kuné. Esta dushi, esta bon. No, nos programa ta zorg pa tur esnan ku ke kome vegetariana por tin òf vegan tambe por tin e ingredientenan adekuá pa e pai keda kas. E muchanan tambe. Esaki tabata tur loke nos tabatin pa bosnan awe mainta. Bo dushi djadumingu. Laga nos spera ku bosnan a digerí. Si bo tin kos ku bo no a komprondé, yama nos na sinku bintidos 91 shete tres. E punto di kontakto atraves di kual bo por yama nos tambe pa bo por haña oportunidat pa bisa nos, Resa pa mi, mi tin mester di bo orashon. Nos ke enkurashá bo tambe pa atraves di bo ATS TV No, ya awor aki mi ta papia despues ku ayera e programa a kuminsá, pero pa djasa, pa e dianan ku ta sigui aki awe mes, djadumingu, ta bai tin tambe e tremendo kampaña Lobonan den Iglesia Adventista ku e meta pa nos ban na un reavivamiento i un reforma. Check it out, mitar di ocho e ta bai tuma lugar, no Chofi? Mitar di ocho e kampaña aki ta kuminsá. Akinan na Kòrsou bo por tuma nota di dje via di YouTube. Ainda tin speransa, bo ta skibi esei, e ta hiba bo na YouTube, bo ta partisipá den e programa kompletamente. Anto tambe via di Dushi Saludabel e kampaña aki ta bai ta pasando. Pues bo no por pèrdè, pasobra si bo hera djaki bo ta kohe aya. Hopi interesante. Ah ok, na radio tambe riba ATS TV bo por scucha e tremendo campaña aki. Tuma bo notanan, bo pen cu bo papel, skibi bo versiculonan y haci bo pregunta. Paso Chofi m'a m'a comprende cu ta bay tin un app group tambe cu bosnan a instala di manera cu esnan cu ta participando den e campaña por uno pidi oracion, bosnan por haci pregunta. Bosnan por duna bosnan komentario. Anyway, nos ke feel bosnan. Nos ke sa kon bosnan ta digeriendo e tremendo kampaña aki. E ta wòrdu presentá pa nos ruman Steven Christina, ku ta un hòmber di Dios, ku ta konsagrando su bida kada dia di nobo pa hiba e evangelio den kas di personanan di abla papiamentu. Asina ta, sòru pa bo t'ei, no laga di sintonisá. Check it out. Dushi i saludabel, Kushina vegetariano resetanan ku sabor dushi, tur siman un plato diferente ku bo amiga Sotis. Nos tin tambe temanan di aktualidat tur siman pa bo ta na dia i bon prepará. Tur djadumingu, dies or na ATS TV, un boka bisa otro. Kòrda share bo programa Dushi i Saludabel na ATS TV. ATS, HTTV.